ולהוסיפנו מלאכלו מחילס אלוהם. נריחנו הסולמה יחלוק לחלואם. אישנו עשוי למד מרמס הילה הילן. כי יסורכי נעשו מלוש מלואם. חורו חורו חליילך ליילחילם. יסור שנו הנמלך לו אליים. ברוי סחו ילוהים כנורח יס אלוהים. וסוער מיה מנוחה לא ירחי. אורך ארוך הרמיינת סולי לחי. אסי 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 הנריה סלחלי. ארומה ילוס אלוהים. כשויה סלמלכים. Asuri emana lechonim saluim. Honoro ero honoro ilecham. Hono nechalu elesei leshenacham. Naro simele michilem nerish malan. Yasora malahilo yalu ilahileseli. Nene sokoro ashana yara yalechali. Kalu elahi salam. Teloremes mimenaman. Mahodi yaro halu ishmarim. Oh, lo ila choro yolu aluhishem. Yehi anarechona chano shelamedem. Yehi selos alilem. Kanorachama yelusem. Yehi enu alochem. Nisuria vimos ya bihon. Nisuria vimos ya ulinetema. Nisuria vimos ya bihon. Vaitema, vaitema, nisa. Melech sola frayalu ilahem. Eri hashalom alasalu ilahem. Kayalu resi elichem. Inalu alachilame. Ki esri shaluchilasam. Kõiklodu kummardagu tema palges. Kõiklodu kummardagu tema uhilguses. Kõiklodu kummardagu isa nimehes. Sarashna kelejeleso. Ireri Ishmael. Biho, biho, biho. Biho, biho, biho. Biho, biho, biho. Biho, Isa. Biho, biho, biho. Biho, Isa. Biho, biho, Isa. Isa que está Amen.
tuli praegu sind kuulates meelde see unenägu, mis ma nägin. Ma nägin, kas eile või üleeile öösel, nägin unes, istusid reas 7 vanemaealist juuti. Nad olid sellised, ma pakun, kas 60 ringis või isegi kuskil seal, ütleme 5 ja 70 vahel. Sellised toekad, tugeva kehaehitusega, ütleme siis niisugused toekad, veel vanas eas on nad tüsedad ja haljad, ütleb Eesti piibel. Ja nad istusid reas nagu sellises osaduses või nii nagu ka meie kultuuris on olnud omal ajal külakultuuris, kus istutakse koos ja õhtusel ajal võib-olla räägitakse juttu lihtsalt ja mina olin nagu noor inimene ja astusin nende ette. Vaata, ma mõtlen, ma olin noor inimene, vot selles unenäos oli niimoodi, et nemad olid nagu sellised autoriteetsemad, vanemad, targemad, küpsemad ja mina kogesin ennast võib-olla 30-40-sena või niimoodi tunduvalt nooremana. Ja ma astusin nende ette ja ma tundsin ju ära nägude järgi ja ninade järgi. Ma ei tea, ma tundsin kohe ära, ma teadsin, et nad on juudid ja seal olid nii mehed kui naised. Sellised ühevanused või niimoodi ja noh, selles vanuses mehed ja naised, nad on kõik halli peaga, kõik on selliste iseloomulike näojoontega. Sa lihtsalt tead, et nad on mehed ja naised, aga nad, ütleme, nii kriiskavalt ei erine oma soorollides selles vanuses enam, kui te saate aru, mis ma mõtlen. Aga ma nägin, et seal olid nii naised kui mehed, istusid sõbralikult nagu sõpradena koos, 7 tükki reas. Ja ma astusin nende ette ja küsisin, kust te olete? Kas te olete Rootsist? Ütlesin nagu, sest ma teadsin vastust, aga ma tahtsin nagu mingit juttu teha nendega. Ja nad naersid ja raputasid pead ja siis ma ütlesin nagu naerdes neile, ma tean, kust te olete. Te olete Iisraelist. Ja ma nagu tean, mis tendentsid praegu maailmas on. Ja see antisemitism tõuseb. Ju me teame, mis juhtus Austraalias ja ka Rootsis on juba ammu selliseid ärevuse noote käinud läbi, et tõuseb uus selline kannatamatus Iisraeli suhtes ja juutide suhtes. Ja kuna ma teadsin, et kuna mina nüüd sellise valge naisena seisan nende ees ja ütlen, et ma tean, kust te olete Iisraelist, siis seda võiks võtta nagu ohuna või ähvardusena. Et ma tean, te olete juudid, et mida nad nüüd võiksid karta minu poolt ja ma tegin kõik selleks, et nad ei arvaks, et minu puhul on nüüd tegemist ohunähtusega. Ja ma naeratasin neile üle terve näo ja näitasin, et mul on hea meel neid näha. Ja nüüd, et hajutada võimalikku hirmu, nad ei olnud midagi, nad olid väga rahulikud, väga küpsed, tasakaalukad. Et noh, ma ei näinud nende näos mitte mingisugust ebakindlust või mingit sellist kahtlust nende silmades, aga ma tahtsin ise kinnitada neile, et ma ei ole see, kes peaks nüüd järgmise mingi väljaütlemisega tulema, mis võiks neid konfronteerida või mingil viisil haavata. Ja ma haarasin esimesel käest ja raputasin ta kätt ja ütlesin südamest talle, Jumal õnnistagu sind. Siis võtsin järgmise käe, Jumal õnnistagu sind. Ma vaatasin neile silma, naeratasin ja ütlesin kogu oma südamega, Jumal õnnistagu sind. Ja niimoodi ma käisin, niimoodi, et ma võib-olla jõudsin võib-olla 5 või et noh, päris 7 tükki ma niimoodi läbi ei õnnistanud. Ja nemad siis kuidagi viipasid oma selja taha ja kutsusid ühe noorema mehe. Ja ma ei näinud päriselt, aga ma nägin, et ta oli nagu terve põlvkond noorem kui nemad ise. Ja kutsusid selle mehe, tal olid tumedad juuksed, ta ei olnud halli peaga. Ja viipasid talle, et tule ja prohveteeri talle. Minule siis kutsusid ta ja see mees, see nooremapoolne mees siis tumeda peaga hakkas liikuma minu poole, et anda mulle edasi Jumala sõna nagu prohveteering. Aga ennem kui ta jõudis minuni,
üks nendest juudi meestest, keegi nendest ütles mulle ühe tarkuse tera või ühe sellise, see ei olnud nagu lause, aga see tuli nendest minusse sellise tarkuse ülekandena või teadmisena. Et need 7 juuti, nad ütlesid mulle nii, et nende saladus või see nende tugevus, nende jõud, mis iganes nende edu saladus ei ole ainult nende tarkuses, vaid ka juudi tantsudes, nende tantsudes. Ja nad ütlesid, et seda ei ole veel maailm mõistnud. Et sama palju või see tugevus või see tarkus, mis on tarkuses, see nende jõud on ka tantsude sümboolikas. Ja nad nagu see teadmine, mis minusse tuli, mis nad ütlesid, et ära arva, et see on ainult tarkuses. See saladus on peidus ka tantsudes, aga neid sümboleid, neid liigutuste sümboleid, neid ei ole veel lahti kodeeritud, neid ei ole veel mõistetud. Aga ma sain aru, et see tants, mis selles kultuuris on, piibli kultuuris, heebrea kultuuris, see tants on kommunikatsioon taevaga. Ja see väljendab kogu nende hinge, vaimu ja ihu kaudu. Kõik 3 tasandit avab ennast taevadimensioonile. Ja see, mis taevast sellise avatuse või avanemise peale, kui inimene annab üle sellise tantsuga oma hinge, ta ülistab ju kogu hingest. Ta avab oma vaimu ja ta ei hoia tagasi oma ihu. Ja kui inimene on avanud ennast kõigis 3 dimensioonis taevale, ülistades ja tänades Jumalat läbi tantsu, siis taevas vastab talle täpselt samamoodi, mitte midagi tagasi hoidmata. See ei ole mitte ainult üks tee, et hing avaneb Jumalale või et vaim avaneb Jumalale, ka ihu annab ennast täielikult Jumalale üle ja kui on need 3, on kõik Jumalale üle antud, siis see taeva vastus, mis tuleb, seal ei ole mitte ühtegi takistust. Aga nii nagu meil on need võõrad keeled, et need keeled varieeruvad ja olenevalt olukorrast need keeled muutuvad kas pehmeks ja leebeks, informatiivseks, profeteerivaks või muutuvad nad sõjakaks või need keele intonatsioonid, see intensiivsus, see tämber, see rütm, see jõud võõrastes keeltes on ka ju, kui Jumala vaim toob selle keeltes sõnumi esile, siis need on ju ka erinevad keeled. Ja samamoodi on nende tantsudega. On võidutants vaenlase üle, on pruuditants peigmehe ees, on peigmehe tants pruudi ees. Seal oli palju erinevaid versioone, ma lugesin nende kohta, mida nende juudi tantsude kohta öeldakse. Ja käte tõstmine, see Jumalale au andmine ja kõik. Ühesõnaga, ma sain aru sellest, et tantsudes ja tantsu liikumises, kui püha vaim juhib meie tantsu, siis see on samamoodi võõrad keeled. See on samamoodi vaimu kommunikatsioon kogu hingest, vaimust ja ihust. Ja vastavalt tantsu iseloomule tulevad vastused. Sina tantsid vaimus Jumala ees. Meil on neid, kes tantsivad üksi Jumala ees. Kui sa üksi palvetad, siis Jumal võib suunata ja saad koged vajadust liikuda, keerutada, tantsida, ülistada, aga sa tead, et keegi ei näe. Aga mis oli veel, mis on heebrea kultuuri jõud, on see, et nad tantsivad ühiselt, üheskoos. Need enamasti need tantsud on kõik ju ringtantsud. Nad on suure kogukonna ühised tantsud. Ja mis on selle tantsu läbi, see on nagu ühispalve.
ja see on ühine au andmine, see on ühine võidutants, see on ühine juubeldus, see on ühine sõjatants. ja kui seda niimoodi tehakse, siis see vallandab ja vabastab tohutu väe. Tähendab, see vastus, mis sellisele tantsule taevast tuleb, seal see vägi, mis vabaneb, on kirjeldamatu. ja seda ma sain aru, mida mulle selle ühe lausega või ühe teadaandmisega mulle unes anti. Et see ei ole ainult tarkus, kuni me ei ole aru saanud, milline Jumala tarkus ja vägi ja jõud on heebrea kultuuris ühises kogukonna tantsus ja nendes liigutustes ja kõiges, kuni selle ajani me ei ole kätte saanud kogu valitsuslikku seda väge. See valitsuskepp ei tööta veel täie võimsusega, sest et eriti meil selles lääne valges kultuuris meil puudub tantsu aspekt religioosses kristluses. Aastaid ja aastasadu oli tantsimine patt. Kuigi inimesed loevad piiblist, et Taavet tantsis ja sellest õpetatakse, räägitakse, Mirjam tantsis, seal tantsuga kiideti kogu aeg, laulud räägivad tantsimisest, aga religioon suutis selle valitsussaua täielikult maha matta. Me võime otsida oma tarkust kuskil teoloogilistes seminarides ja otsida tarkust Jumala vaimu käest ja me otsime ainult seda ühte liini, et valitseda. Aga meie eest oli ära peidetud see, et kui sina vallandad oma ihu ka Jumalat ülistama, käte tõstmise, nende sammudega, keerutamistega, nii naised kui mehed, kui sina julged vabastada ja vallandada oma ihu Jumala ees, siis ei takista enam mitte miski taeval sinule vastamast samamoodi sellise väega, nagu piiblis oli Taavet ja Eeli ja teiste üle. Nii et vaadake, milline saladus, mis religioosne kultuur on teinud. Ta on lõiganud poja valitsusest 1 kuue siilu ära. Et sa võid tarkust otsida, aga vaata, et sa Jumala pärast oma ihu ei liiguta. Et sa oma varbaid ka kingade sees ei liiguta, sest see oleks lihalik, see oleks maailmalik ja vaata, et sa käsi ei tõsta, siis sa oled imelik ja veider. Ja samal ajal piibli mudel oli kogu aeg, mehed, võtke kätest kinni, vihtuge seda sõjatantsu, seda võidu, juubeldustantsu, vaatage nagu grusiinlased. Olete näinud, kuidas grusiinlased, mehed vehivad tantsu, vene mehed, kuidas nad koos tantsivad. Omal ajal Eesti rahvas tantsis ka. Tantsus on väga suur vägi. Mäletate, kuidas Herodese naine, kelle ta oma vennalt ära võttis, mis võttis maha risti Johannese pea, oli selle naise, see tütar, see Iisabeli vaim, kes tantsis kuninga ees. Ja see vallandas sellise teemonliku väe, see on nüüd negatiivses plaanis, tantsuvõim. Šamaanid tantsivad, nõiad tantsivad, kõik nad teavad, kui sina ohverdad, tood oma ihu elavaks ohvriks, ohverdad oma ihu oma palvele lisaks, oma ülistusele lisaks, siis see vägi, mis vabaneb, on kordades suurem kui see, kui sa oled liikumatult paigal. Kõik kultuurid teavad tantsuväge, vaimne maailm teab tantsuväge, ainukene, kelle ees see oli kinni keeratud, on religioosne kristlus. Ja minule, näed, unes öeldi, meil tasub vaadata vaimus sügavuti heebrea tantsudesse, just sellesse filosoofiasse seal taga ja vaimsetesse sümbolitesse ja anda endale aru, nii kaua, kuni meie ei anna oma ihu elavaks ohvriks. Läbi sellise ülistusväljenduse meie valitsusvõimekus on piiratud, on limiteeritud. Ma kujutan isegi ette, et kristlane, kes häbeneb käsi tõsta,
jääb alla nõiale, kes taob oma trummi ja vihub tantsu. See, kes ei häbene oma ihu ohverdada teemonitele ja tantsida nagu hull, tehes oma margi täis intelligentse, erudeeritud, haritud rahva ees. See, kes julgeb ennast niimoodi üle anda, see vägi, see ohver seal kaalukausil on suurem kui kristlane, kes häbeneb käsi tõsta või häbeneb ennast kõigutadagi kas või ülistuse ajal. Aga ma ütlen, et on üks saladus peidus. Kui me julgeme, kui me kas või oma kodus, ka mehed, ma ei tea, kuidas seda Jumal saab teha, aga ma tean, siin on üks saladus ka meestele. Esialgu tee kas või seda üksi, kui keegi ei näe, aga vaata, mismoodi mehed, kui mehiselt, kui võimsalt, kui jõuliselt, kui maskuliinselt eri rahvaste kultuurides mehed ennast tantsu läbi väljendavad. Võtame kas või see Uus-Meremaa, see haka, mida nad, vaata, kuidas mehed tantsivad, see on hirmuäratav. Aga miks see on? Ihu andmine Jumalale või siis jumalustele, teemonitele. Kui me anname oma ihu, selle kaudu vabaneb tohutu vägi. Miks meie ennast tagasi hoiame? Nüüd ma saan aru, meie siin Zoomi koosolekul, me ei saa tantsida. Aga ma annan edasi selle unenäo teile mõtlemiseks, sest miks mulle seda öeldi? Ära arva, et see on ainult tarkuses. See saladus on peidus ka heebrea tantsudes. Meil on neid, Eestis on see Kešet, kes on tantsinud. Siis oli meil see Georg Lillemäe, kes, hiljem Benjamin Lillemäe. Tema alati pani oma koosolekutel rahva ringtantsu tantsima. Ja see vahel nägi välja naljakas, selline, ütleme siis endast natukene kõrgemalt arvavate inimeste jaoks oli see piinlik ja nad võib-olla ei tahtnud seal kätest kinni võtta ja neid tantsusid vihtuda. Aga kas võib olla, et Lillemäe oli taibanud midagi, mida meie oma kõrkuses ei ole aru saanud, et me röövime iseennast? Nüüd ma ei arva, et kui IM-i koosolek, kui kogudus tuleb kokku, et me kukume seal midagi nagu teadmata või mõistmata kukume seal mingeid heebrea-tantse vihtuma. See peab kuidagi sündima vaimust. Aga ma lihtsalt annan teile edasi selle saladuse. Mõtleme selle üle, mediteerime, küsime Jumala käest, kuidas me saame meile eestlastele ja ka üldse sellele valgele kultuurile, kuidas me saaksime tagasi väetantsu? Kuidas me saaksime tagasi tõelise ülistustantsu, mis vabastab taevast tohutu väe, õli ja veini väljakallamise? Sest ma ütlen seda, taevariigis, vaimumaailmas ja taevariigis on ainult üks kultuur. On pojakultuur, on kuningriigi kultuur ja meie ei saa minna taeva kuningriiki ja öelda, Eesti kultuuris meie ei tantsi. Siis sa oled üks rumal müürilillekene. Kõik teised tantsivad, eestlased seisavad seina ääres. Me peame saama sisse tulla selles osas. Me käime Aafrikas. Aaliku kogudus tantsib, naised tantsivad, mehed tantsivad. Kui on Aafrikas, on konverentsid. Esimesena, kui on mingi võimas ülistus, kes hakkavad ette tulema, mitte naised, vaid mehed. Eakad mehed, pastorid, nad seovad need naiste, mis neil on, need seelikukangad, need stenged, ta seob selle omal ümber puusade ja siis ta kukub oma neid puusasid õõtsutama ja mehed, pastorid tantsivad ringis elu eest. Ja see on vägev ja võimas, naised ühinevad, vanad raugad tulevad ülesse, vaevu ise kõnnib, aga kui tantsuks läheb, nad tõusevad üles, nad ülistavad Jumalat tantsuga. Meie mõtleme, et see on Aafrika kultuur. Tegelikult see on kõigis rahvastes, see on nende veres sees, nii nagu on heebrea kultuuris. Millegipärast meil siin põhjas see valge lääne kultuur on kuidagi pidanud seda võõrastavaks ja me oleme kaotanud ära ühe väesaladuse.
nii et ma jätan teile selle praegu mõtlemiseks, tänaseks selliseks rosinaks seal tordi peal, et võib-olla uuel aastal me vaatame sellesse teemasse sügavamalt. Võib-olla Jumal toob sulle sellist informatsiooni, mida sa saad meiega jagada nende samade tantsude, nende liigutuste ja sümboolika osas. Või Jumal annab sulle veel vaimset tarkust selles osas, aga mina ütlen, et seal peab olema põhjus, miks need 7 juuti. Vaata, tarkus raius endale 7 sammast ja poja peal hingab isanda vaim ja seal on 7 vaimu aspekti. Et see 7 kordus ja minu unes oli 7 küpset eakat juuti, kes ütlesid mulle, see saladus ei ole ainult tarkuses, see on ka tantsudes, aga neil seda sümboolikat, seda tähendust ei ole teie veel mõistma hakanud. Nii et ma sellega praegu tõmban otsad kokku. Sellega võiksimegi minna uude aastasse, et meie uus ülesanne uuel aastal on vaadata sellesse teemasse, kuidas vabastada ka oma ihu, kuulutama tema vägevust, kuulutama tema võitu, kuulutama tänu, ülistust, kiitust. Et võib-olla tuleb meil üks ihu aspekti aasta 2026. Amen. Kuule, see oli väga huvitav. Ma väikse mõtte siia lisan, mis on täitsa järgi vaadatav YouTube'ist, kui otsida, siis kui hakkas Iisraeli sõda seal Gazas ja see oli päev enne, kui need väeüksused, nad olid juba valmis, see armee, kes pidi siis minema Gazasse oma operatsioone täitma, kuidas need sõdurid võtsid kätte ja hakkasid tantsima. Seal olid 10, ma arvan, et 100 sõjaväelased ennem lahinguülesannet ja see juhtus siis selle Gaza sõja alguses. Et see oli päris põnev vaadata. Et reaalselt ka armee kasutab seda sama teemat, Iisraeli armee. Amen. Riina, see sõnum oli minule. Ma olen seda teinud, ma olen koguduses teinud ja kui see tuleb vaimus, siis see on midagi muud. Aga mis ma olen nagu kogenud, et mul on see nagu ära varastatud, see on ka kinni pandud. Vaata koguduse poolt, nagu sa ütlesid ka, see religioosne ja sa ei saa seda nagu välja lasta ja ma olen kogenud seda, et ma nii tahan. Aga mis iganes traumad, asjad, läbielamised, kus mind on tõmmatud nii eemale sellest ja just see ihu, et kui ma tahan hakata midagi tegema, siis ma saan jälle siukse rünnaku vastu, ihu vastu nagu. Ja kõik see, seal on palju asju, aga see on mul nii südames ja ma nii tahan seda vabastada. Ja ma kogengi, et see ongi see on juba kogetud ennem, et selles on nii suur vägi. Ja see on midagi nii teistmoodi ja ma olen ka isegi teinud tantsu, neid kompositsioone, ühistantse selles suhtes nagu. Ma usun, et siin peab tulema läbimurre. Yes. Sa ütled, ka see järgmine aasta peab olema. Üks asi on ka see, et mis hingevaenlane on minu puhul teinud, et kuna ta on mul kasvatanud seda ülekaalu kogu aeg ja sealt tuleb selline vale häbi. Vaata, ei taha ju, eks ole. Ja ega sa lõpuks ei jaksa ka, on ju. Kuigi vaimus laksab kõike, aga siuksed valed asjad ja siuksed sidumised, mis ma olen ise kogenud, et on nagu seda kõrvale hoidnud, kinni hoidnud ja pole ka olnud nagu selliseid suuremaid ühiseid teenimisi, kus nagu saaks seda teha. Ja tihti pole ruumi selle jaoks. See on väga huvitav. Mul tuli meelde ülemlaulus. Ta räägib ju pruudist ja küsib, et mis te tahate, et ta tantsiks sõjaleeride tantsu või kuidagi see suunemlanna. Et seal on samamoodi selle pruudi, see sõjaleeride tants on mainitud. Siin on üks vägi, siin on midagi, üks saladus peidus ja ma ei tea, miks seda niimoodi meile öeldi, aga seda tasub hakata uurima. Minu meelest on see põnev. Aga meil on ju veel keegi, kes on teinud Iisraeli tantsi. Jane Voolaid on teinud paar aastat tagasi. Neil oli kohe selline ring, kes käis koos ja õppis Iisraeli tantsi ja nad esinesid erinevates kohtades. Neid kutsuti üle Eesti esinema ja Iisraelis nad käisid ka, ma ei tea, kus veel. Aga sellel sügisel
Jane hakkas tegema uuesti Iisraeli tantsu. Ta on balletti õppinud ja Estonias tantsinud aga ta andis võimlemistunde, aga sellel sügisel ta ütles, nüüd me hakkame tegema Iisraeli tantse. Me oleme õppinud praegu 7 tantsu ära. See on keeruline, kõik need sammud selgeks õppida, meeles pidada, mitte segamini ajada. See on päris ajugümnastika, aga väga kihvt. Mind huvitab ka see vaimu aspekt, see, mida Epp rääkis. See, kus need tantsud sünnivad mitte matkides valmis tantse, mis on ka sündinud ju vaimust, vaid ka, et nii nagu Jumala vaim annab ju, me ei laula praegu, ütleme Eesti sõnadega heebrea laule, vaid vaim annab uusi laule kogu aeg. Kõigis paigus, kõigile rahvastele, kõigile kultuuridele vaim annab uusi laule. Ja samamoodi on ka, et hea on teada ja osata ja põhimõtteid teada, aga samas, miks ei võiks Jumal vaimu kaudu tuua uut koreograafiat, millel on uus keel? Sama põhimõte, aga vaimust võivad sündida uued tantsud. Nii et ühest küljest on see, mis on juba olemas, aga teisest küljest on see, mida vaim võib tuua esile ja luua meie kaudu. Me võiksime täiesti võtta seda näiteks suvelaagris. Keegi tuleb ja õpetab ja paneb meid seal suurel muruväljakul tantsima kogukondlikku ringtantsu. Ja minu meelest on see väga äge. Ja see ühendab ja see seob ja see kinnitab, et ollakse üks. Sest seda, mida ma seal juudi nende tantsude kohta lugesin, oli see, et see kinnitab nende üks olemist. Ja see kõnetas mind. Nii et vaatame sellesse teemasse. Nüüd siia lisaks mul tuli meelde veel kõige esimene raamat, mis ma üldse tõlkisin, oli Ruth Ward Heflini Auhiilgus. Ja see oli naine, kes käis meil Uppsalas piiblikoolis rääkimas. Ta oli prohvetess ja tema tegeles vaimse sõjapidamisega läbi tantsu. Seda on hartas saada. Ostke see on väga hea sõnum. Jumal käskis mul selle tõlkida niimoodi, et ma ei teadnud, kes selle välja annab. Kui ma olin selle ära tõlkinud, siis ma alles võtsin Hubert Jakobsiga ühendust, et kas nemad annaksid välja. Ja Hubert natuke aega mõtles ja siis ta oli nõus selle välja andma. Aga see naine tantsis meil Uppsalas piiblikoolis laval. Ma ütlen, et ta võis kaaluda 130, 140, ma ei tea, ta nägi välja nagu 130–150 kilo. Võib-olla ta nii suur ei olnud, aga mina nägin laval teda nii suurena. Ja ta hellius seal laval ringi, täiesti häbenematult ja keerutas ja tantsis. Ja ta rääkis, kuidas Jumal saadab teda eri paikadesse maailmas, kuidas ta käis seal, kus seal on Argentiinas või Boliivias, kus on see Jeesus seal mäe otsas ja kuidas ta käib eri paikades maailmas ja tantsib ja kui ta lendab kuskile kogu oma kogus, ennem kui ta kuskile uuele territooriumile jõuab, ta läheb lennuki tualetti ja seal kitsas tualetis oma tohutu koguga ta tantsib seal tualetis ennem Jumalale, ennem kui ta uuele territooriumile siseneb. Ja tema rääkis juba seda, kuidas tants vabastab selle väe, milline meelevald on tantsus. Ja see tuli mul ka praegu teiega rääkides meelde. Nii et ma soovitan ka, keda huvitab, ostke Harta kirjastuse kodulehelt see Auhiilgus ja lugege seda. Ja ma ütlen, et see inspireerib teid sama palju kui need raamatud, mis on välja antud paastuvägevuse kohta. Et paneme kõik need relvad uuel aastal tööle, nii paast, pühitsus kui ka enese üleandmine ihulikult, ihu poolest nende tantsude ja liigutuste läbi siis individuaalselt ja loodame siis ka, et kollektiivselt. Mis te arvate? Amen. Aga Riina, see sõnum oli täitsa ka mulle selles mõttes, ma just paar päeva tagasi mõtlesin et mida ma vanast elust nii-öelda igatsen või nii. See ongi üks asi, on see tantsimine. Mind meeldis see liikumine. Et vaat sain vastuse nüüd. Mis vaimus me tantsisime maailmas? Jah. Aga ma ei teadnud, et... Kas saatan ju ainult varastab ja kopeerib ja perverteerib. Aga mis meie tegime? Me viskasime lääne kristluses
lapse koos pesuveega välja, saamata aru, et kui on võltsing, siis on olemas originaal. Ja see, me ei tantsi enam vales vaimus, aga miks me siis ei tantsi issandale? Ja ma ütlen ka, et siis kui ma kuskil 22 aastat tagasi missionikoolis käisin, siis seal oli ka üks noor tüdruk, kes ütles, et et see tants on tema selline täiesti orgaaniline liikumisviis tema sees, millega ta on sündinud. Ja ta oli isegi päris kuulsas sellises tantsutrupis nagu Fine Five, mis siiamaani vist tegutseb ja annab tantsuetendusi. Ja siis ta tuli usule ja ta ütles, et ta pidi nagu Epp ütles ka, et ta pidi selle asja nagu enda sees ära tapma, sellepärast et sellele ei olnud nagu koguduses kohta. Ja siis ma mäletan, Nikolai Rükinen nagu palvetas tema eest ja vist oli ka mingi taoline sõnum midagi tuli ja ta täiesti lahistas nutta ja ütles, et ma olen nagu õigeks mõistetud teist korda, et see on nüüd mulle tagasi antud. Kiitus Jumala. Ja tegelikult ütleme, et seal, kui ma seal 97-98 usule tulin, siis me Nelipüü kirikus küll väga palju tantsisime. No selline ikkagi läks kõiki ja kõike haaravaks selliseks rong, mitte ring, aga rong tantsuks läks väga sageli. Oi, see on vaja surnust üles tõsta. No täiesti, aga tegelikult vaata 2 suve tagasi me tantsisime laagris ja me kogesime seda vabastust täiesti reaalselt, nii et see mingid alged on olnud. Algusnoodid. Siin sellega seoses, kui sa ütlesid, et Nelipühi koguduses oli see tants, mul tuleb meelde aastaid tagasi. Ma mõtlen, et kuskil võib-olla isegi 20 aastat tagasi Kuressaare Nelikaare koguduses oli väga võimas ülistus ja ülistuse ajal mina nägin ingleid. Kuidas ingleid aina tulid ja tulid aina rohkem, kõik seinaääred olid ingleid juba täis ja siis tuli Jeesus ja nad läksid kõige ette sinna lavale. Olid silmad kinni, aga ma nägin seda vaimus ja nad keerutasid nagu need, tõesti, mul on ainult paralleel nagu need mingid need lõunamaade rahvaste, need Gruusia ja Aserbaidžaan või kasahhid või ma ei tea, kes on nende turbanitega ja nende selliste mis on nagu eest selliste pannaldega, sellised rüüd või vormiriided, mis neil on. Umbes seda stiilis niimoodi, et nad keerutasid nagu need vurrid, nii et hõlmad lehvisid ringi ratast. Jeesus ja inglid tantsisid Kuressaare Nelikaares laval kõigi ees nagu vurrid. See oli hull meeste tants, mis seal käis. Ja siis ma tegin silmad lahti ja vaatasin, kogudus seisab, pead nurgus, kühmus, ülistuse ajal keegi käsi ei tõsta, kõik on sellised kuidagi õnnetud ja ees käib selline meeletu tantsuvihtumine. Siis ma juba nägin, milline vahe on vaimuvabadus ja mida on sajandite religioon meie Kristusega teinud. Nii et igal juhul palvetame, et sellel uuel aastal ka see ihuliku väljenduse aspekt saab surnust üles äratada. Olete nõus? Nii et jätke see meelde, see on meil uue aasta teema, nagu tuleb välja. Iga aasta lõpp, uue aasta algus, Jumal toob nagu teema või midagi sellist, mida ta tahab hakata meiega arendama ja meiega rääkima. Ja tundub, et see aspekt, hinges me oskame teda ülistada, talle alistuda sõna kuulmises, vaimus me oskame teda teenida, kuulata, järgida, kuulata õpetusi, kuidas ta õpetab meid vaimus, anda edasi vaimus. Aga aspekt, mis on enamusel peaaegu täiesti puutumata, on oma ihu vabastamise, oma ihu üleandmise aspekt. Ja ilmselt tulebki see ihu aasta 2026. Aamen. Aga kuidas me need lõpusõnad paneme siis meie kõigi peale? No, teeme kerge palve ikka. Teeme siis. Nii, ma armas isa, ma tänan sind selle suurepärase aasta eest, mis meid kõiki on saatnud nende raskustega, õppetundidega, aga ka suure püha saatmisega, millest sa meid kõigest oled läbi toonud. See on võimas olnud. Ja me oleme siin
jätkuvalt. Keegi pole kuhugi ära langenud. Ma tänan sind selle eest. Ja me oleme veel tugevamad. Saame toetuda üksteise peale. Ja me tunneme, et me oleme toetatud, hoitud, kaitstud. Et minu õde, minu vend on alati minu eest, minu õe ja venna eest väljas. Tänan sind, isa, selle eest. See on jah suur kingitus, see kogukond. Tänan sind, issand. Ja ka tulevane aasta, ihu liigutamise aasta, nagu selgub siis, vabastab meis palju kinni jäänud emotsioone, mis minu meelest vajavadki vabastust liikumise järgi. Ma tänan sind selle eest, et sa oled meid tõstnud ja hoidnud ja meie peresi. Tänan. Amen.